Baadiŋolu, n naata le kotoke de, n niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye a domo le kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la, i ye a bee foono fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na, n ko miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be yaa la a maŋ tooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa i la bitiki bundaa miŋ bota Mutoo, Chokis Town. N ko i be a la Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata i niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. Nomba miŋ kumandi la a felentiŋ: 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani niŋ a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkendoolu. Gambiya dinkendoolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Good evening, viewers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la kotoke Active TV puru ka naa kibaaroo doo fanaŋ bondi ali ye naŋ kotoke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ Nene Freda Gomez le la. Nene Freda Gomez miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo le mu a ti, a be Citizens Alliance. Nene Gomez moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Global Home of Medical Mission Gambia bankoo kaŋ, ate le mu i la representative ti jee. Nene Gomez ate le fanaŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ former marketing officer ti Guaranty Trust Bank Gambia bankoo kaŋ. Nene Freda Gomez ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko kibaaroolu ye a yitandi ko poliisoolu felenti jee buloo la a kaŋ kotoke, i ye a samba Senegambia ka a sindi dulaa kiliŋ puru ɲininkaaroo niŋ jaabiroolu se duŋ i niŋ a teema. Bari janniŋ m be duŋ na Nene Freda Gomez la ɲiŋ kibaaroo kono, poliisoolu ye ɲiŋ mutoo miŋ ke a la ka a sindi Senegambia Police Station, Gambia bankoo diŋolu miŋ ye a loŋ ko i be France bankoo kaŋ, Gambia Cultural Association France bankoo kaŋ, wolu le fanaŋ felenti de ka Cultural Week baa organize Paris kono France bankoo kaŋ August karoo kono. I la president baa diyaamuta, waranto n na president baa diyaamuta, m be a la diyaamoo fintindi la saayiŋ saayiŋ teŋ. Ali m bee ali lamoyi hakkiloo la, ŋa naa duŋ Nene Freda Gomez la ɲiŋ kibaaroo kono. Assalamu alaikum, Gambian Cultural Association in France. M be baadiŋolu bee kontoŋ na, m be a yitandi la ali la ko ali niŋ ali la president baa le be diyaamu kaŋ, Babas. M be a yitandi la France bee la, Gambianoo mennu be bi jaŋ, aniŋ mennu be Europe bee. N na programme meŋ ɲaa be telendiŋ August. M be a fo la ali ye ko niŋ Ala sonta kuwo be ke la le, m be katoo bee kaŋ ne, m be kuwolu ke la ɲaameŋ. So, baadiŋo be daa wo daandiŋ, i si feeroo ke, wo kafuɲoo be daa wo daandiŋ, niŋ i lafita maabee la, i si maabee event ɲiŋ to. Active TV be a kaŋ ne, a be publicité la le, moolu fanalu be a kaŋ. But sometimes, ka naa jaŋ ka a yitandi ali la ko yes, programme ɲiŋ a be ke la le. A la ke duŋ a be kummaayaa la baake. A be kummaayaa la, meŋ be a kummaayandi la wo lemu ko n na diŋolu mennu be wuluu kaŋ jaŋ, n na doomaalu, n na baaramusoolu, n na kafuɲoolu, Mennu ye a loŋ ko i nene maŋ futa Gambia, i si a loŋ ko n na culture soto le. So n dammaŋ si bo ɲoo kalama fanaŋ, i si tara ɲoo kalama France jaŋ. A maŋ ke Paris dammaŋ ti, bari France bee. And a maŋ ke political program ti jee, n maŋ lafi politique kuu la jee, n be a ke kaŋ ne as Gambian. Political kuu maŋ tara jee, aduŋ political kuu te duŋ na a kono fanaŋ. So baadiŋo bee si a kalamuta wo ɲaama. Ko moo wo moo niŋ m be naa jee, i si a kata, i ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, politique kuwo ŋa wo bondi jee fereŋ. Kana loŋ ka ɲoo seewandi, kana ye a loŋ na aada kuwolu, na taraku kotoolu, ka a yitandi n na ko n be jaŋ ne, n be siyaariŋ jaŋ ne, n dammaalu si bo ɲoo kalama. Wo kummaayaata jee baake, aduŋ n lafita wo le la jee fanaŋ. Bari n maŋ lafi politique kuu la jee, n maŋ lafi fitina kuu la jee, moo wo moo bi naa la fanaŋ, n maŋ lafi jaamu kuu la jee. So, just video ɲiŋ te jamfa la, ka ali update le mu dammaŋ to. Ala barka baake, Ala barka. Ali niŋ ali la president le mu Babas. Ala barka. N baadiŋolu, wo le mu Gambia Cultural Association in France i la president ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu Alhaji Baba Silla ti, a diyaamuta beŋ baa miŋ ye a loŋ ko waranto Cultural Week baa miŋ ye a loŋ ko organisation o be ke kaŋ pour ka wo le organise France bankoo kaŋ, a diyaamuta wo le kuwo la saayiŋ saayiŋ teŋ. Ka a yitandi Gambia diŋolu la ko beŋo ɲiŋ waranto programme ɲiŋ a be ke la le, inshallahu, August karoo kono. N baadiŋolu, saayiŋ ali ŋa duŋ Global Home of Medical Mission Gambia bankoo kaŋ. I la representative o miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko Nena Freda Gomez, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko poliisoolu ye a muta le de. I taata a sindi dulaa kiliŋ Senegambia. Global Home of Medical Mission, GHOMM, country representative Nene Freda Gomez has been arrested and taken to Senegambia Police Station. Nene Freda Gomez, kibaaroo le muŋ fintindi wo le mu ɲiŋ ti ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu felenti i ye a muta, i ye a samba Senegambia Police Station. Nene Freda Gomez, niŋ ali be hakiloo baa kaŋ, Global Home, i la koridaa baa miŋ ye a loŋ ko a be Bijilo kono. Nene Freda Gomez, a ye jee nooma, a ye jee nooma, a ye jee nooma, biriŋ mansakundaa kotoo miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko AFPRC, a naata ke APRC ti, former Gambian president, a la ɲaatonkayaa kotoo, Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babili Mansa, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ dulaa taa, a ye a soroŋ. Biriŋ mansakundaa kutoo naata Gambia bankoo kaŋ, His Excellency President Adama Barrow la ɲaatonkayaa koto, Nene Freda Gomez a niŋ a la moolu, i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bulata ɲiŋ kuwo nooma de, fo i ye a daŋo bondi court miŋ ye a loŋ ko wo le mu kiitii buŋ baa ti Gambia bankoo kaŋ, i naata kiitiyo tee ka a yitandi ko Nene Freda Gomez a niŋ a la moolu i ɲanta le i ye taa ɲiŋ dulaa to, i ye jee taa koteke. Bari mansakundaa felenti de, hani saayiŋ i balanta dulaa ɲiŋ ti koteke. I ko soojaroolu be nuŋ jee, poliisoolu be nuŋ jee, i naata kata anti-crime, wolu le be nuŋ jee, Gorgui Mboup a niŋ a la moolu. I naata kuwo ɲiŋ ŋaniŋ kono taama fo i naata wolu bondi jee. Nene Freda Gomez ko biriŋ kiitiyo teeta, kiitiyo ye a yitandi ko puru i ye muru le ɲiŋ dulaa to. I naata muru jee, i naata ɲiŋ moolu bondi jee anti-crime, biriŋ janniŋ i be bo la jee, a duuta kendeke, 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 bari Ala naata a ke i naata bo jee. Nene Freda Gomez aniŋ Omar Wali la kacaa kono, a ye a yitandi a la ko janniŋ wo faŋo be ke la, a duuta kendeke, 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 kaatuŋ anti-crime ye i daani ko i la moolu niŋ i ye i bondi ɲiŋ dulaa to, i be i samba la daameŋ, i be jee le ɲiniŋ kaŋ. Bari i naata waatoo dii i la fo i naata ɲiŋ moolu taa, i naata i bondi jee, wala i naata dulaa ɲiŋ bula Nene Freda Gomez ye a niŋ a la moolu. Bari kuu le naata koteke, Nene Freda Gomez a ye a yitandi ko looroo, mansakundaa naata wo le ke ɲiŋ dulaa to, i ye a daamuta ka looroo ki jee Global Home la dulaa to, anduŋ Nene Freda Gomez ate faŋo la fooroo to, keɲoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le saŋ puru ka a je ko i ye i la dulaa taa, i ye jee dadaa kuŋ ke. Nene Freda Gomez ko dulaa ɲiŋ de, i be a dadaa kaŋ, anduŋ a la keɲoo mansakundaa be wo le taa kaŋ, i be a use kaŋ. Ali ŋa wo video juubee, ŋa muru naŋ. Assalamu alaikum. Na ngeen def? Oh, okay. Who's in charge here? Oh, okay. Okay. Na ngeen def? Fine, thank you. How are you? Oh, you don't speak Wolof? Oh, okay, that's fine. Only English? Oh, okay, that's fine. Sorry? Huh? Oh, Krio. Where are you from? Oh, okay. But you speak good English, right? Alaikum assalam. Fine, thank you. I'm Nene Frida Gomez. Yes. Who authorized you? Say it again. Who's the command? Does he have a name? No, no, I'm not gonna go to Senegambia. I talk to the people I'm seeing in front of me. I'm not gonna go to Senegambia. But do you understand English very well? I understand very well. Okay, all right. So maybe when I explain to you, you will understand. I am here, right? Because I am given the order from the court to be here. Okay? Okay, listen, no, listen, listen, we are conversing. You are innocent. You know, you didn't bring yourself here. Somebody else brought you here, right? So I am given order by the courts to be here, right? And I am aware, I don't know if you're aware, I am aware. No, no, hold on, hold on. Well, hello, I'll call you back, okay? I'll call you back, wait. I am aware that the courts supersedes anything in this Gambia. And when the courts speak, anybody cannot speak against the court. You go back to the courts and get what you want, right? So whoever gave you the order is not bigger than the courts. It's not bigger than the constitution. It's not bigger than the constitution. Hold on, hold on, hold on, Lamin. Hold on, Lamin. You hold this, you hold this. Let me explain because he's not listening. So maybe when I explain to him, he'll understand. And I am aware that nobody, nobody has anything against the courts. Nobody. Even the president does not have power against the courts, right? That's facts. If you have anything, you have to go back to the courts. So I am saying that wherever you're getting your command, it's not bigger than the courts, it's not bigger than the constitution. Thank you. Right? And if that person has an issue, what he needs to do, he or she, because I don't know who the person is, what he or she needs to do is go to the courts and get the courts to ask me not to come here. That is the right thing to do. No, hold on, we are conversing. You know, you explain and I listen. So I want to explain to you so that you also understand, so that we can be on the same page. Because I'm not here to fight you or anything else, because I know that you are not here by yourself. You understand? I know you're not here by yourself. Somebody else put you here. Maybe that person does not understand what the law of the Gambia is or how to apply the law. You understand? And that's why I'm trying to explain to you to understand. I understand fully, man. Because last time when you came here, you found me. Oh, you were here? I was here. Oh, okay. Understand? Okay. I was here. Okay. But that's the order we have. That means... Oh, you're not listening. No, no, I'm listening. No, you're not listening. I understand fully what you are explaining. No, you're not listening. No, no, allow me. Because anything, before even you come here, I think you have go to our command. No, no, no. Yes, if even the court can allow you to go inside here, inside that, they should have write to us that when they come, allow her. But they have done that. So you think they don't write to the courts? No, listen, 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 listen. In the first place, the IGP is being wrote to. Listen, listen. Tigo, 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 allow me to explain. That's the question we don't understand. Tigo, listen, allow me to talk to him. Because he's listening. Maybe at some point in time he will understand. Yeah, no. No, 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 you don't understand. No, you are yet to get it. If you are telling me that the court should write to the IGP, the IGP should write to you, you understand? Which means you don't understand the law. I'm not saying that the court should write to the IGP. Oh, okay. You said that it's the court who ordered you to come here. Yes. Answer. Yes. I said we are also ordered here, no, by our command. But you are here illegally. You're not supposed to be here. No, no, right. Because the court said you should not be here. What about her? Who? No, no. The court said she should be here. Sister. But anyways, what I'm saying is, like you can see, apparently, court orders are being flaunted, and then work is going on here. Work is going on here. And as you can see, I brought this sand here, right? This sand, I bought it with my money and brought it here, and the government is using my own sand to do work, which is wrong. You see? My own property with my own hard-earned money is being used, right? To do something, and which is really, really not right. Wait, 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 wait. You know this is mine. I have nothing to do about that, please. Okay, but hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. I want to take evidence. I want to take evidence of my M baadiŋolu, wo lem Nene Freda Gomez ti, a ye video miŋ ye a loŋ ko a ye wo record bii tiloo janniŋ i be a muta la ye a samba Senegambia Police Station na. Nene Freda Gomez, komi ŋa a fo ali ɲaameŋ, a la ɲiŋ dulaa to de Global Home, a komi naaɲaa Gambia bankoo kaŋ, a ko year 2000 naŋ i naata Gambia bankoo kaŋ puru ka a je ko ka charity ɲiŋ taa, wo lem ka moolu jaara, i te taransoo joo la. A ko i tarata sabatiriŋ bijiloo le i la ɲiŋ dulaa to, bari i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye bankoo karoo bee le maa puru ka a je ko ka Gambia diŋolu taa ka i jaara, anduŋ hani taransoo i te a joo la. A ko mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ jaŋ Global Home biriŋ a be yele la, Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a la ɲaatonkayaa koto, ate faŋo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ yeloo de, a maŋ faa kooma, bari i maŋ a loŋ muŋ ne keta. Siiɲaa kiliŋ doroŋ a naata a taa. A ye a soroŋ, biriŋ mansakundaa falinta, Nene Gomez aniŋ a la moolu, i naata bula ɲiŋ kuwo nooma, puru ka a je ko Global Home of Medical Mission, i si a kuwo ɲiŋ taa noo koteke, i ye a yele Gambia bankoo kaŋ. Bari i la dulaa miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ sabatiriŋ wo le to, mansakundaa ye a buloo taa le, a ye a laa jee kaŋ. N baadiŋolu, Nene Freda Gomez, n be a kata la le ŋa ate faŋo soto layinoo to, insha Allah. N be Nene Gomez soto la layinoo to le, n niŋ a be ɲiŋ kuwo taa la, n niŋ a be a kacaa la, saayiŋ saayiŋ teŋ kuwolu be laariŋ ɲaadii le, anduŋ fanaŋ muŋ plan ne be ate bulu, a be muŋ ne ke la koteke niŋ a bota poliisoolu la maroo koto. N be duwaa la Gambia bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi jee kendeke, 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 Alamaa Ala ye kayiroo dii Gambia diŋolu la i be duniyaa daa wo dandiŋ. Gambian Association in France, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, bembaa wo le be ke kaŋ France bankoo kaŋ, Gambianoo be daa wo dandiŋ France bankoo kaŋ, Gambianoo be daa wo dandiŋ France bankoo la daala saatewo la, a la daala bankoolu, niŋ i siŋo si futandi noo jee, i ye naa jee, kaatu bembaa le be ke la France bankoo kaŋ. Sisoko Habatu Sawda, Isaka Sisoko, a be France bankoo kaŋ ɲiŋ beŋo te fo la kooma, insha Allahu. Anduŋ fanaŋ moo koteŋ koteŋ ketoŋ miŋ ye a loŋ ko i siŋo si futandi noo France bankoo kaŋ, n be i bee invite la. Invitationoo be futa la i bee ma, insha Allahu. Ali ali la kodoolu joo, moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ i la kodoo joo, i be associationoo ɲiŋ kono, kaatu kuu buka ke noo naafuloo kooma. This is Active TV Update.